Abakozi ba gavumenti okuraburwa aha buri bw'enguzi omu sente za PDM n'obu babaire nibakubasibwa za iPad z'okutahizaho amaziina gaabo bakuha sente za Parish Development Model kandi barabwirwe okurekyera aho kujwanzyamu eby'obutegyeki. Ngu haine parish chief, parish chief I think, ngu akaguma nabuuza beneficiary ati iwe nohagira oha? I think I was with the deputy clerk. Iwe iwe nohagira oha? Ati shi iwe tokuhagira nanka tukakuha za PDM bantu mwe. Ezo sente za PDM na n'aba FDC na n'aba NUP they are supposed to benefit. Ours is very simple. Nimumanya ngu itwe technical nimumanya ngu itwe political side nitukunda entaro. Tikwe? Ah, entaro ezindi nituza kuzireka kwonka nituza kurwana orutaro rwa parish development model to make sure that it is a success in Butoma district. This is the money which is got from the central government to communities directly, whether you are the chairperson of the circle, whether you are the parish chief, you are, the, you are accountable. Ezihairwe abarikukurira Parish Development Model omu miruka hamwe n'amagomborora omu disiturikiti ya Mitooma. I'm very thankful that we have received these tablets. We know it has been an outcry since PDM began. Lack of gadgets has been an issue, but we thank God we have at least got these tablets from Ministry of Local Government. So you will be solely responsible for any information from your tab. Oraze kugikozesa manihanga nemuripotinga. IPads 178 nizo zigabirwe kuruga omu gavumenti. Amakuru aga gashakwa Ben Muhoozi.